Khuazaram kip ummi dawtmi nulepa unau vialte hna nan dam cio hna maw? Lengcung tlang channel lunglawm in kan in don hna. October ni 21 zinglei thawngchimnak kan ngei lai. Kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu CDF Kanpalet le ralhrang karah kahdohnak fak ngai in a chuak. Palek pakhat Kankaw pengkomh battalion pakhat PDF sinah hriamtling te he CDM a tuah. Rohingya nu pakhat a tlaihhremtu AA ralkap pahnih hna cu fung in voi 30 kan tuk hna hnuah rianhrang le thong kum 20 kan thlak hna tiah AA nih an thanh. Sagaing ramṭhen chung zarhhnih chungah minung 34 tiang nunnak a liam i mipi inn 600 leng a kaang timi le a dang thawngthar kan theih khawh tawk rak chim lai. Thawngchimnak lei kan lut hna lai. CDF Kanpalet le ralhrang kal ah kahdohnak fak ngai in a chuak. October ni 20, zinglei suimilam 4 hrawng ah timhcia tein a ummi CDF Kanpalet le ralhrang hna karlak ah kahdohnak fak ngaingai in a chuak i ralhrang lei in minung pali an thi i tam taktak hliam an tuar. Kahdohnak caan hi zinglei suimilam 4 in chun suimilam 12 tiang a chuak tiah CDF Kanpalet nih October ni 20 zanlei sang ah cathanh an chuah. Cutin kahdohnak ah a tuar fak ngaimi ralhrang hna nih cun Kanpalet khuapi chung lawng si loin a pawngkam khuate hna ah hriamngan cu duh paoh in an kah i inn cheukhat ah a tla i a thi le aa hliam an um le um lo kan hlat cuahmah tiah an langhter. Tukar hrawngah ralhrang hna nih Kanpalet khua le Cindui khua hna ah vanlawng hmangin hriamnam thazaang le minung thazaang a chap cuahmah caah CDF Kanpalet le ralhrang kal ah kahdohnak fak chinchin in a chuak khomi a si. Cu a si caah Kanpalet khua le a pawngkam a ummi mipi nih ralhrang nih bom an thlak tikah nan nun himnak ding caah khur i cawh cio ding in thawng kan in thanh hna tiah CDF Kanpalet nih cun an langhter chih. Palek pakhat Kankaw pengkamh battalion pakhat PDF sinah hriamtling he CDM a tuah. Kankaw peng Kanyua palek sakhan in palek pakhat cu Kankaw pengkomh battalion pakhat PDF sinah October ni 16 ah hriamtling te he CDM a tuah tiah theih a si. Hiti CDM a tuah ahhin G3 meithal pakhat, meithal kuan kuan 80 le kuan kua, kuan bawm hnih hna a rak i chuahpi khawh. Cutin ralhrang hna chuahtak in mipi sinah a rak i fonhtu palek pa cu October ni 20 ah conglawmhnak he phaisa ting 50 an pek tiah theih a si. Rohingya nu pakhat a tlaihhremtu AA ralkap pahnih hna cu fung in voi 30 kan tuk hna hnuah rianhrang le thong kum 20 kan thlak hna tiah AA nih an thanh. Rakhan ramkulh Buti Tawng peng i a ummi kum 30 tluk Rohingya nu pakhat cu kan tlaihhrem ko tiah AA ralkap pahnih hna nih an i phuan caah fungtuk dantatnak le thongthlak dingin bia kan khiahpiak hna tiah ULA nih October ni 20 ah a thanh. AA ralkap pahnih hna nih cun October nikhat lio ah Buti Tawng peng Cawngtawng khua ah a ummi Rohingya nu chungkhar a ngeimi cu amah a umnak inn ah an rak tlaihhrem hi a si. Cutin tlaihhrem a tongmi nu nih ULA ah report a tuah caah AA ralkap pahnih tlaihhrem a tongmi chungkhar le cu thil a cannak pawngkam hrawngah chekhlainak ṭha tein kan tuah tikah AA ralkap pahnih hna cu zu an ri i hi bantuk sualnak an tuah timi cu tette he kan hmuh. Cu a si caah AA nih an ngeihmi upadi ningin October ni 20 ah rianhrang le thong kum 20 lengah fung in voi 30 tuknak in sual kan phawt hna tiah an langhter chih. Wallap peng Yitu khua cu sac ralhrang pawl nih mei in an khangh caah mipi inn 120 a kangh lengah mipi minung pathum zong thah an tong. Sagaing ramṭhen Wallap peng Yeto khua cu sac ralhrang pawl nih mei in an khangh caah mipi inn 120 a ciam tiah theih a si. Yeto khua ah hin sac ralhrang pawl cu October ni 19 zinglei sang ah ralkap thazaang minung 30 hrawng in rak lut in. Mipi inn 120 hna cu mei in an khangh pinah caw paruk le meheh pahnih zong an thah. Wetlet peng ah hrambunh in a ummi Bahkahtah zung zong sac ralhrang pawl nih cun mei in an khangh caah computer pahnih le a dang thilri pawl zong a kaang i a tangka in tuak ahcun ting 17 renglo men hi a kaang tiah theih a si. Hi bantuk in sac ralhrang pawl cu khua i an rak luh lio ahhin mipi minung pathum hna zong an tlaih hna i ho an si bal fiang in theih a si rih lo. Mah sac ralhrang pawl nih cun khua an hrawh ta hnuah zanlei suimilam 3 hrawngah Maci Tungping khua lei ah an kal i Thanawngkaing khuami pakhat zong an tlaih chap tiah theih a si. Yinmapin peng Yinpawngṭaing khua in a rak chuakmi ralhrang hna pawl cu bomb puahhnawh an tong i minung pakua an thi. Sagaing ramṭhen Yinmapin peng Yinpawngṭaing khua in a rak chuakmi ralhrang pawl cu bomb puahhnawh an tong i minung pakua an thi tiah Yinmapin District Battalion pahnih i rianngeitu sin in theih a si. October ni 20 zinglei ah Yinpawngṭaing khua ah a ummi sac ralhrang pawl cu khua in an rak chuah lio ah tualchung mipi vengtu ralkap pawl nih bomb an puahhnawh hna hi a si. Yinpawngṭaing khua ah nizan raltuknak vanlawng in an rak chiahmi ralhrang pawl cu atu bantuk in bomb kan puahhnawh hna hi a si. Minung pakua an thi tiah Yinmapin District Battalion pahnih in rian ngeitu nih cun Yangkung Khat media ah a chim. Sagaing ramṭhen chung zarhhnih chungah minung 34 tiang nunnak a liam i mipi inn 600 leng a kaang. RFA nih hlathlainak a tuah khawh tawk ah October nikhat in ni 15 kar zarhhnih chungah tualchung hriamtlai minung 24 le tualchung mipi sawhsawh pariat an zapi 34 nunnak a liam lengah ralhrang hna nih khuate khuahlei nga i inn 600 leng zong mei in an khanghpiak hna tiah theih a si. Sagaing ramṭhen chungah a lutmi ralhrang hna nih hin khuate cheukhat hna a zaam kho lomi aa taapmi hna cu an thah hna i PDF chungtel an tlaihmi hna a um ahcun tuksapul in an hrem hna hnuah an thah hna. October ni 12 lioah Sagaing ramṭhen Butalin peng Kathu khua ah PDF chungtel a simi U Chaw Mi U kum 36 le Ku Zaw Min Khaing kum 27 hna cu ralhrang hna nih an tlaih hna i thilak in an hrem hna tiah mit in a hmutu tualchungmi pakhat nih RFA ah a chim. Kawlram chung i a cangmi buaibainak kong dothlatnak a tuahtu phu ISP Myanmar nih September ni 20 i a langhter ning ah hramhram in uknak lak hnu Kawlram chungah inn khanghpiak a tongmi hi inn 36,209 a si cang tiah an langhter. Hi chungah Sagaing ramṭhen chungin inn 25,377 tiang khanghpiak an tong i Sagaing ramṭhen chung lawng uknak lak khawh in a thimi hi 1,512 tiang an phan cang tiah ISP Myanmar nih cun a langhter. Indo peng ah sac ralhrang pawl nih raltuknak vanlawng in bomb an thlak hnawh caah Nanta khua cu mei in a kaang. Awngkung khua cu sac ralhrang pawl nih an khangh caah mipi innhra renglo a ciam. Sagaing ramṭhen Indo peng Nanta khua cu sac ralhrang pawl nih raltuknak vanlawng hmang in bomb an thlak caah khuachung cu mei a kaang tiah Indo Revolution IR phu sin in cun theih a si. Nanta khua cu sac ralhrang pawl nih October ni 20 ni zanlei sang ah i thawk in bomb an thlak hnawh hi a si i khuachung hna cu mei a kaang i Indo khuapi in meikhu pawl hna cu hmuh khawh a si tiah theih a si. Mah thil a cangmi kong he pehtlai in thawngfiangtu cu theih khawh a si rih lo. Mah bantuk ṭhiamṭhiam in October ni 18 zanlei sang zongah khan Indo peng i a ummi Aungkung khua cu sac ralhrang pawl nih raltuknak vanlawng hmang in bomb an thlak hnawh caah mipi inn thum hna cu mei in a kaang i sac ralhrang pawl nih rallam sial pah in an khangh ṭhan caah mipi inn hra hna cu a ciam tiah theih a si. Indo peng chungah hin sac ralhrang pawl le mipi vengtu ralkap karlak ah kahdohnak a chuah i sac ralhrang pawl rallam cu an phihkhar dih caah atu bantuk in raltuknak vanlawng hmang in bomb an thlak hi a si. Shidong peng ah Akata siangngakchia Ku Phungpih Pan cu thong kum hra thlak dingin a bia an khiahpiak. Dawei zongah mipi minung pali hna cu an tlaih hna i minung pakhat cu a lu kuai lakin an tuk an velh hnuah an kalpi hna. Baku ramṭhen Shidong peng i Ahkah siangngakchia a simi Ku Phungpih Pan cu sac kuttang rianṭuan biaceih zung nih thong kum hra an thlak tiah theih a si. Ku Phungpih Pan cu sac kuttang rianṭuantu Pi District biaceih zung nih October ni 17 ni ah phungrelnak 50 kahci 52 kahci in thong kum hra an thlak hi a si. Mah lawng si loin Taningtari ramṭhen Dawei District ah pa minung pathum hna cu sac ralhrang pawl nih an tlaih hna i pakhat cu a lu kuai viar in ralhrang nih an tuk an valh i an kalpi tiah theih a si. October ni sarih zan suimilam 7 hrawngah Jiphiu Kahaji sang ah a ummi Kungi Aung cu sac ralhrang pawl nih luhhnawh in an tlaih lioah amah a um lo caah a nupi naupawi liomi cu an tlaih. A nupi hmangin Kungi Aung phone an chawnh i palek sakhan ah amah tein rak i ap ding an ti caah a nupi hliamkhuai lai phan ah Kungi Aung cu a rak i tlaihter hna. October ni kua zan suimilam 7 hrawngah Jiphiu mibawm chantu phu ah rian a ṭuan liomi Ku Aung Phiu cu sac ralhrang pawl nih an tlaih tiah theih a si. Mah lawng si loin Taningtari ramṭhen Dawei District Lawnglung peng ah October ni sarih zinglei suimilam 10 le cheu hrawngah kum 22 a simi mah Taraphu cycle in a rak chuah lio ah sac ralhrang pawl le Pyusawṭhi pawl nih amah i a phone cu chekhlainak an tuah hnuah an tlaih tiah theih a si. Kan thawngchimnak cu mah vial in kan ngol rih lai. A dih dongh tiang a kan zoh i a kan ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Nan dihlak chunṭha mangṭha u. Kan kir ṭhan lai, kan run in chum tuah lai. Chungzing nu aw, kan dirpi law, kan hruai ṭhan law. Leng khat ṭhu vai.